Kemarau. Nah. Lagi bongkar ikan di Pukat Langgar. Ada air kan? Ya, takut. Yang hilang dari baju Pak polisi. Di sini itu aja loh. Pak polisi rupanya yang hilang tadi. Ikan pancing. Bang, ini bang. Apa? Bukan ikan terisi ini. Terisi. Api pun ada. Kenapa nggak sih cepat? Kenapa? Panjang. Apa dua hari baikkan. Ya, sana masih kau dah. Sokar aku lumayan. Ada rumah enggak? Ada. Ada lagi mana? Limpur lagi ha. Ada dia. Ya itu baju rumah kan. Ada Pak. Apa pulang enggak? Pulang apa? Pulang lah. Bentar lagi lah. Ini kan aku bibir belakang. Mana udah naik? Pengurusnya nih. Ini bagi kuasa orang-orang ni.
komandannya itu baju loreng tuh komandannya. Komandannya tuh, payah tuh, marinirnya itu. Baru jebol ya. Masuk lagi lem biru. Lem biru. Masuk lagi. Lem biru. Hidung. Hidung. Yang jaga pula tinggal ini. Apa? Ada yang masang boneka hidung.